pošto me stalno pitate gde da kupite Nocta Tech Fleece i ko pravi najbolji Nocta Tech Fleece, sada sam ga kupio od Dragona i uzeo sam još dve stvari koje ću vam pokazati malo kasnije. Evo kako izgleda, ovo je jedna od novih boja, ja sam uzeo L veličinu i nadam se da će mi biti dobro. Evo kako izgleda logo i gumiranje, na zipu imamo Nocta branding i odličan je, također zipovi na džepu su perfektni, pozadi imamo ovaj Nocta gumirani logo i evo kako izgleda etiketa. O materijalima nema potrebe da pričam zato što su perfektni. Veličina 10 od 10, donji deo. Ako slučajno ne znate, kod Nocta Tech Fleece je donji deo baggy u odnosu na običan Tech Fleece. Evo kako izgleda donji deo, također uzeo sam L veličinu. Iskreno već na oko vidim da mogu da uđem u njega. Evo kako fituje, iskreno meni je bolje od običnog Tech Fleece-a, pošto me mrzi da obuvam patike, obuće ove Nike Rejuvenate papuče. One su tek stigle, malo su se ugruvale, za jedan broj su mi veći, tako da ako uzimate, slobodno uzmite jedan broj manje. A za sam kraj ostavio sam dva nova Tech Fleece shorts. Uzeo sam ovaj crni, imamo Nike-ov logo, imamo ove etikete, džep je sada ovde napred, evo kako izgleda džep iznutra, evo kako mi stoji ovaj novi shorts, on je XL, također ovaj stari je XL, ali je za nijansu manji od ovog novog. Evo kako izgleda CV. Po meni iskreno malo i bolji, da su ranije stigli, proveo bi celo leto u njima. Pišite u komentarima da li vam se više sviđa Nocta Tech Fleece ili ovi novi Tech Fleece shortsevi. Ako želite da nađete neke od ovih stvari, svi linkovi nalaze se u mom Discordu. Ćao!